10 gigabæta neyðurhald fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími. Tal. Svona Sigur á samt. Sigur Óli Kristjánsson, kallaðu stundu Sigurmóli. Þá vel við í dag, Jóhann Kristinn Gunnarsson, Jói. Til hamingju, eða þið báði, til hamingju, þetta falleg afmælisgjöf sem þið færi akkur á bæ í ár. Já, verðið þeim að góðu bara og til hamingju sjálfur, þetta endaði helvíti velhjóku móti núna, það var alveg frábært. Það voru margir, það má ekki bölva, það voru margir fjandi hérna, stressaði fyrir leikinu, hérna nú myndi kannski pressan setja á hliðina, en það er komin að heldur betur hressaði leikinu og settu nýju stykki. Já, það rétt allir, ég að gera bestur í þessu stressi, en það náttúrulega alveg óþrólandi að vinna þetta þegar maður búin að vera efstur á fyrstu umferð og það svona gaman að pæli því eftir á að það var einhverju sem var að tala það, við varum ekki bestir, en þetta var fyrstu umferð sem við varum mjög sætti. Þið eru eiginlega búin að eðalegi Íslandsmóti rétt eins og strákarnir okkar í fyrst held kalla, þeir eru búin að vinna móti og það eru fjóra umferð, en nú eru eftir og það er engin spenna, þetta er bara búið. Við byrjum bara velvinningar á því og reynum að gera bara eitthvað öðruvísi næst. Nei, þetta er alveg magnað, við erum ekkert að spá í þetta hvernig þetta er frábæra ánægur bara hér, það er bara þannig, í ár. Jói, þú komst í liðsins þetta fyrir árið síðan, áttur von á því að árið setna myndur þú bara að vera með gullmedalí um hálsinn og bara grobbinu svo reyðar hann og Íslandsmeistari. Já. Það er bara þannig. Já, það er bara þannig. En þú Móli, nú ert þú búin að vera í svo lengur heldur en sko langastu menn muna, loksins. Nei, ég átti ekki vona á þessu, hérna alveg kól óreindan þjálfara með sér. Nei, ég átti ekki vona á þessu, en þetta er svo sannlega verðskuldað og já, við erum búin að gera algjöð kraftaverk, ég skrifa eitthvað bókum um það. En Móli, nú er náttúrulega sko, liðið er aldeilis búin að rekka þessum móni allar svona neikvæðar umsagnir sem hefur verið liðið í sumar. Mikið skrifum að heppni og ég veit ekki hvað og hvað og nú bara, þær eru bestar, það er ekkit flóknara. Já, ég meina, ég byrði bara alla að fara að skoða þessa töflu, hún lýgur ekki, hún segir að við erum með langflestu stígin og það er heldur hvað er ekki, eftir líka 8-9 leikir eða eitthvað, við erum með fæstmörkin á okkur og við erum alltaf bara langbæsta liði í dag. Ég segi bara stráka báðir tveir til hamingju og njóti bara. Það gæfir það sem leys. Móli, farið og tattu smá hring með stelpunum eftir. Já, gerðu það.